Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Rancangan Undang-Undang Pemindahan Ibu Kota Kalimantan Selatan dari Banjarmasin ke Banjarbaru telah disahkan DPR Republik Indonesia beberapa waktu lalu. Wacana untuk mengajukan permasalahan ini dilakukan karena keputusan disahkannya undang-undang itu terkesan mendadak. Lantaran dalam setiap pengambilan keputusan harus ada uji publik, konsultasi publik, wan lainnya. Rancangan Undang-Undang Pemindahan Ibu Kota Kalimantan Selatan dari Banjarmasin ke Banjarbaru telah disahkan DPR RI beberapa waktu lalu. Namun pemindahan tersebut dinilai mendadak. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV baisukan Senin 21 Februari 2022 mengaku masih menunggu wan mempertimbangkan untuk mengajukan judicial review ke Mahkamah Konstitusi terkait disahkannya Undang-Undang Pemindahan Ibu Kota Provinsi Kalimantan Selatan dari Banjarmasin ke Banjarbaru ini. Wacana untuk mengajukan permasalahan ini dilakukan karena keputusan disahkannya undang-undang itu terkesan mendadak, lantaran dalam setiap pengambilan keputusan harus ada uji publik, konsultasi publik, wan lainnya. Ibnu Sina menegaskan, dalam visi misi Gubernur Kalimantan Selatan pada masa Rudi Arifin wan Rosehan NB, kadada tertuang adanya pemindahan ibu kota Kalimantan Selatan, namun nang ada hanya memindahkan pusat perkantoran atau pemerintahan ke Banjarbaru. Menurut Ibnu Sina, memindah ibu kota kada bisa dilakukan secara mendadak, tapi harus melakukan uji publik bersama kabupaten lain di Kalimantan Selatan. Selain itu, aspirasi dari warga banua jua sangat diperlukan. Kemudian melakukan judicial review ya, kalau memang itu sudah diundangkan. Aspirasi masyarakat, khususnya warga Banjarmasin, sepertinya saya amati di beberapa hari ini ada keinginan kuat untuk melakukan upaya hukum, baik judicial review ataupun juga yang lainnya. Tapi Pak, dari klarifikasi salah satu anggota DPR itu yang terlibat terkait itu, katanya kemarin waktu RUU itu di anu, apa, diusulkan, nggak ada apa yang penolakan. Penolakan katanya. Kita aja bikin perda ada uji publik, konsultasi publik, ada bottom up. Masa bikin undang-undang tidak ditanyain daerah? Informasinya kan yang hadir Pemprov itu Pak Sekda. Kemudian kabupaten kota nggak pernah ditanya. Nggak pernah. Ya kan? Kalau tentang isu pemindahan ibu kota itu memang sejak tahun 50. Tetapi kan akhirnya sepakat tetap di Banjarmasin. Nah, jadi saya kira itu. Jadi Pemko rencana mau ke MK kan? Kalau legal standingnya kita memenuhi persyaratan. Jadi silahkan aja mungkin kabupaten kota, apakah Pemko sendiri atau bersama-sama dengan kabupaten kota lainnya untuk melakukan upaya hukum. Ibnu Sina menambahkan, isu pemindahan ibu kota di Kalimantan Selatan sudah mencuat sejak tahun 1950, namun hasil dari keputusan bersama wan disepakati bahwa ibu kota tetap di Banjarmasin.